ekkán hotá hoóir, zeggúaye niki modotgar, zibáye niki modot goijjé, zibár nam niki Háji Rocid Ahmod, Saudi Arobor zobinottú, Arkanor zobinor maa boin. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain, maa boinain, ze zeddúrot asó, eddúrot sóhi salamot asó buli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channel or torfóttu aziya onorár muúntu ekkáni video loi házir óiyi. Hás gorí mor báiyain, age video gán dusára báindor hañsé onorá hás gorí bicí share goríba. Zeddúr niki kalma foijjé de musolman Rohingya baf báiyaindor hañsé hámaka video gán share goríba. Arkanor zobinor mazé, Butidongor mazé, ziín niki maa boinain baf báiyain rasta rasta ói giyé goi, héndilla zagar mazé kessú baf báiyainde modot goijjé de, héndilla ekkán modotor video. Tóile onorá hámaka share goríba. Age video mazé modottún hondilla gorí diyé de yían onorá te aññí óite age video gán sai de. Daktar Anwar bái, Háji Rocid Ahmod giyé tiañ 3 lak diyé de 12 zonor lai, ekzonor 50,000, 50,000 diyum diyé báiya. Ín honó sahara nái de endilla manúic eriya, gór duar beggín bái fori giyé. Tuáñra tiañ 50,000 dóri faiyó de 12 zone. Ó bazi, assalamu alaikum. Tuñí añáráre 12 zonor loi bóli 50,000, 50,000 tiañ diyó. Tiañgún añára Allah fa báiye, tuáñrálla házar házar dua. Bormar mazé ó bazi, ere honó Rohingya baf báiyain, nái, bariyo nái, onorá só, onorá dekkó na bazi ókkol. Kissú nái. Arkanor zobinor mazé maa boinain rasta rasta ói giyé de, héndilla maa boinainore modot goijjé de, modotgaror nam hoiyé de fúinno né? Onorá fúinno né hás gorí? Ó Daktar Anwar, zeggúa niki Háji Rocid Ahmod, Saudi Arobor zobinottú zeggúa niki zaga ba zaga sódka goré, murubbi hozorot yá guaiyé Arkanor zobinor maa boinaindóre, 12 femilire 50,000 dóre tiañ diyé de yían onorá hoiyé de yían fúinno né? Onorá deikkó to. Te onorá ekká sai deikkó bazi ókkol. Héndilla maa boinain baf báiyaindóre onorá kessú Allar wassé modot gorí zo. Ziín niki zalem hókumot loi, ziín niki Mog bagi AA party loi miliyóre dunúdhaye ziín niki añárar maa boinaindóre gór duar furai di féille, gura gura fuaindóre haçi féille, héndilla baf báiyaindóre nizaiyóre bicí haça dára gorí féille, héndilla hodún ziínottú niki hóc nái, híntu kessú maiyafuain basíyóre zeddúr niki di faijjí héddúr Arkanor mazé onorá dua borhot loi Arkanor mazé foóñsaiyóre maa boinaindóre diyé de yían onorá deikkó né? Aññí onorá uán hoibólla saidde. Onoráttu zudi héndilla zudi modot zudi Arkanor zobinor mazé zudi maa boinaindóre dito mone hoódde ói tákile, zeggúa niki screen or nombor dekór, nombor ibár loi onorá zugazug ó. Ibá óiye de añár nombor. Óde óde onorá zudi doódde ói tákile héndilla 10 femili be doó, 20 femili be doó, héndilla femili be hañsé onorá modottún foóñsai, onorá nam dóri, onorá bafor nam dóri, héndilla video aní óde óde aij Insaniyot Muhajir TV channel or torfóttu video update diyum, fura duniyai zani faribó. Toi éçe de net nái, onorá video keéngorí ainno, hotá ekkán nái. Tiañ fatháite asan, video ainte de hoctó, yá ekkán hotá asé. Direct call gorí fare de, video call loi hotá hoi no fare, WhatsApp Imo loi honó ekká haz gorí no fare, yián ekkán nái. Mogor iín ainní de keéngorí hoilé, Arkanottú héndilla manúic ókkol, murubbi ókkol, Bangladecór refugee camp or mazé dabai goittó aiccé de héndilla maincór eta memory mazé bóri óre héndilla gorí video ana faiyé de. Yá yó onorá zudi modot foóñsodde ói tákile, modot doódde ói tákile, onorá video yé héngorí aní óre. Ziín niki Bangladecór mazé Arkanottú dabai goittó héndilla murubbi surubbi aiyé de híinor eta memory gorí óre video aní óre onorá hañsé video foóñsai diyum. Mogor báiyain, honó hálotor mazé onorá ekkán saibá. Modot foóñsai de ói tákile nizor zubanottú hoó óibo faiyé de ítarattu. Añára modot faiyí falanottú hoó óibo. Zeén niki maiyafua uggúa edde mottuainde hoiyé de fúinno né? Añáráre tiañ 50,000 diyó de ín añára buzí faiyí yían hoó óibo. Abar sára héndilla zudi video mazé zudi onorá zudi modot héndilla zudi gorí zudi diyó de ói tákile, héndilla zudi ainné de ói tákile mogor yián honó hálotor mazé sóiyi no óibo yián buzíba. Ze modot niki foóñsaibo, modot ín dibar cómot hámaká faiyé de ínottú hoó óibo to. Añára folanar torfóttu modot faiyí yián hoiyé de abas diya óibo. Héndilla gorí abas diyóre onorá hañsé aññí video aní diyum. Hás gorí onorá please meherbani gorí mor Rohingya baf báiyain, Ze eggúa niki Muhajir, Insaniyot Muhajir TV cenel kúlli, ibá honó aam no, gorib gonda maa bóinainor héndilla sukór faní fusé de uggúa cenel. Onorá e cenelor video gún hámaká dusara báindor hañsé share goríba. Video re subscribe goríba, hámaká like goríba. Yián añí onoráre request gorír, dusara báindor hañsé hámaká video share goríba no. Arkanor maa bóin Rohingya baf báindolla zodi ador muhábbot táke de ói tákile hámaká onorá mododor maze cámil ó. Video re dusara báindor hañsé hámaká video gán share gorí. Ar ekkán hotá hoóir, ze eggúa niki mododgar, zibá niki modod goijjé, zibár nam niki Haji Rocid Ahmod, Saudi Arobor zobinottú Arkanor zobinor maa bóin rasta rasta ói giyé de, iínoré modod goijjé. Híya uggúa maa baf egana uccí duniyaittú fúrai giyé de, ene de duniyait asé de ínolla hás gorí onorá video yián faiba de, fottí báinde dua goríba Haji Rocid Ahmodor hándanilla. Eén uggúa modod goijjé, ze honó uggúa báiyain zodi mosibotot foijjé de ói tákile mosibotottú uddár goré de, endilla modod ókkol de de, mosjid modrasa ezzó hána zaga ba zaga sódka goré de uggúa mododgar. Honnúa? Ze eggúa niki ehón modod goijjé Arkanor maze Haji Rocid Ahmod. Saudi Arobor zobinottú Arkanor zobinor maa bóinaindóre rasta rasta ói giyé de, héndilla hocom nái de, héndilla maiyafuaindór hañsé modod foóñsai de. Tóile onorá óite añára óite Allar wassé hoóidde, yá uggúar egana uccílla. Onorá dua goríba, yián añí request gorí. Añí arómmottú hoóir onoráre. Haji Rocid Ahmodor maa baf egana uccú duniyaittú fúrai giyé de, duniyait asé de ínolla. Haji Rocid Ahmodor amodonir maze borkot dibálla Allar wassé video gán faiba de dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.